yo WhatsApp guys, kembali lagi di channelnya Unyil. Sekarang kita mukbang lagi pakainya telur. Tunjukin telur dan ada lomboknya nih. Pakainya saus tomat, saus lagi saus cabai ya. Nih, no tipu ya. Nih, saus cabai bukan saus tomat. kembali lagi ke Bros Diamond. Sekarang gua iya oke dia ngapro. Coba ya guys. Coba ya guys. Kita remuk dulu. Coba. Nah guys, rasanya kayak ada telak-telaknya gitu loh ya kak. Ya kak. Ya kak, unyal. Coba satu dulu. Ini langsung kita. Nih. Nah. Enak iki ya daripada mini ya. Coba. Telur saya pakainya. Bisa lah. Ada lomboknya nih. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe ya guys. Jangan lupa subscribe. Yang jempol itu loh dipencet. Subscribe ya. Kita nggak memaksa. Wow, enak Enak kali. Bukan kaleng-kaleng enaknya. Cuma lauknya cuma telur sambal sama kasih lombok kan, sama kasih saus itu enak. Guys, pedesnya juga terasa napol. Nah, kalau kalian mau coba di rumah kalian, coba kayak gini guys. Enak betul. Coba ya. Ya betul. Ini namanya unyil. Ini unyal. Ya. Selama-lama pedes ya. Ya nyil ya. Unyal. Pedes kan. Makan dua. Ambil apa bu? Biar minum pedesnya enggak selama-lama. Nah enggak pedes tapi ngelak. Dia mesti mau. Nih guys, saya ini beli dari Bros Camping. di mana? Lazada ini. Dari luar negeri. Nih. Cuman berapa harganya? 10.000. Cuman 10.000 aja tak pedes kayak sambal samyang itu loh. Enak pokoknya. Apa lagi? Enak. Sumpah. Enak guys. Pas rasanya. Enak ya, unyal. Nah, betul nyil. Kalau yang subscribe saya doain dapat pahala dan masuk surga. Saya doain kalau yang subscribe. Kalau yang subscribe terima kasih banyak. Masuk surga. Keluarga sehat semua. Amin. Dan
subscribe ya guys. Subscribe. Tahu buat guys. Tahu buat. Itu tantang guys. Jangan bisa. Dan lupa subscribe mie bakso. Besok nanti sore jangan lupa lihat kita akan geprek ya. Live streaming. Ya guys, gitu. Ini ada lomboknya. Udah habis nih. Udah habis kan? Nih lihatin. Nah, Hah? Habis ya? Ini ada lagi nih. Habis? Ini Habis? yes. Udah. Nih, udah. Jangan lupa subscribe dan komen dan share. Habis. Nah, Enak guys. Mantap. Ya guys, sampai segini aja. Jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Unyal Unyil. Goodbye.